Sẽn bisa fãa gil kɛpɩ ne woto wẽnde wakat leb n taame tɩ d na n ta sɩd kɩba yaa sẽn be la d na n sɩnga ne goos neerã mins dãmb sɛka arb daar fãa wã tɩ arba zaame yaa premier ministre Christophe Labire n lʋɩ taoore tɩ minsi dãmbã tõoge n sɛg taaba la b kõ sore tɩ tẽn-zems ambassadeur dãmba na n tʋm Burkina Faso kaane la b gom goama taaba minsi ninga sẽn geta goos neerã kɩba kɩsg yelle wa n kõ vẽenem kɩba kɩdbã taoore tɩ d paam vẽenemã ne Béranger Zambelngo la Emerola Ouedraogo. Ministre dãmba sẽn segd taaba so-kãngã yɛ premier ministre Christophe Dabire n lʋɩ taoore tɩ b na n tõog n sõse b gom zu-raoogã yɛ minsi ninga sẽn geta tẽmsã pak n tar yelle wɛɛng n lab goam yã. Rẽ pʋgẽ wã b lagm n dɩka noore sẽn na yɩl n tõoge n paam no-rɛɛsdba tẽms kẽerã pʋse sẽn na yɩl n tɩ Burkina Faso tõog n yidgi. D kelg goos neerã no-rɛɛsa a Useni Tãmbura n kõt d vẽenemã zugu. Il s'agit des pays suivants. Yaa tẽms ninsi sẽn na n sõdg ka wa no-rɛɛsã sẽn na n zĩnd Rumani wã b zag-gãaga na n yɩa Dakare, Senegal sʋʋga, Royaume Saoudita zag-gãagã na n yɩa Wogdgo, Koore sʋʋga zag-gãagã na n yɩa Abidjan, Côte d'Ivoire sʋʋga. Naas n soaba yaa Norvège be zag-gãagã na n zĩnda Bamako, Mali, la Angola zag-gãagã na n zĩnda Abidjan, Côte d'Ivoire, Turquie zag-gãagã na n zĩnda Wogdgo, la Mexique sʋʋga zag-gãagã na n zĩnda Abuja sẽn yaa Nigeria sʋʋga. Abuja au Nigeria. Zug n beene sẽn leb n le paasd minsi dãmbã sɛka botoonrã yaa tɩ yaa noor ning b n dagenda reglge hal me kiu rasem a yopoe yʋʋm 220 a wa yã no-kãng soaba sẽn gomd kooda biisã sẽn na n maan to-to n tõog n koagelga la b tõog n mao t'a paam pãng n paase bɩ d kell n pa ne Useni Tãmbura. Il s'agit de faire en sorte Yaa tõog n maan modgre tɩ sɛta kãsengã sẽn da zoe n gome tulo wã sɛg taab sẽn da lʋʋga b tõoge n yɩkd n taaba kiuga yob fãa sẽn gilg n soge yʋʋm n yiib pʋgẽ. Dɩl yaa so-kãsen-kãngã sẽn yaa na-kẽnd paalle la d rɩk yã leb n yaa d mao n kẽese tẽn-kɩremsã sula sẽn kẽed ne kooda biis wɛɛngẽ sẽn na n yɩl n tɩ sulog buud toor-toore b sẽn ning tɩ tar tõkre ne CNRST wa tʋm-no ninga sẽn geta bũmb-buudã yella b modge tɩ tũud n taar la pak n taar zĩndi bãmb ne mins ninga sẽn geta kooba yella sẽn na n yɩle tɩ sũr ninga b sẽn ning tɩ pɔgd n get tʋʋma na paam pidsg b sẽn boonde tɩ secrétariat permanent wã a lebga tʋʋm noor menga sẽn na n sõngdo tɩ wakat la wakat fãa bɩ tʋmd n taaba yẽesem pʋgẽ. Sẽn yɩ paasde no-kãngã d sẽn dɩka a yaa vẽenega sẽn kẽed ne ned kam fãa tʋʋm pakre sullã pʋgẽ sẽn yaa sul kãsengã sẽn tigsdi ministɛr dãmbã tʋʋm noe tɩ pʋgẽ be ned kam fãa me tara a tʋʋm pakre a sẽn segda tʋme. Beaucoup de départements ministériels, mais aussi beaucoup d'autres acteurs. Noor ning me sẽn leb n le rɩka sẽn kẽer ne ministɛr ninga sẽn geta karen-saam dãmbã yelle sẽn ne Useni Tãmbura sẽn wilg vẽenega yaa tɩ karen-saamdã zĩig sẽn na yɩl n t'a tõog n paam pãnga yaa tɩ karen-saam dãmbã yik n sẽbg b sʋk n tʋme tɩ yẽ na n tõog tɩ tʋʋmdã tall pãnga. Sãmb arba minsi ninga sẽn geta kooma la vɩɩmã zĩig na yɩ yɩlgemda yelle a Ousmane Nakro ne Ligue des consommateurs rãmba b zĩnda gũngẽ ONEA tʋm noorã sẽn be beene wã na maan nif kaseto ne raad n sa sãndb sẽn wilgdi tɩ zu sẽn la b tara ne ONEA wã na yel n gese sẽn yaa to-to la na-kẽnd ninsbã sẽn dɩkde n na yɩl n tɩ welg welge gils gilsi zu-loe kãensã pãmba vẽnemã ne Alice Ouedraogo la Ami Valia. Sẽn kẽede ne pa wʋm taabã sẽn zĩndi ONEA wa facture dãmbã b sẽn dɩkd n taasd kiliyãmbã loogr poore ade Ligue des consommateurs yãka yam wotone n na n sõnge ONEA rãmbã n tõoge n kõ vẽenem raadsã. Rẽ wã sẽn sig ne tɩ ne wã raar bala Ligue des consommateurs yãka neba tɩ be gũng ONEA wã pʋga n sõngd raadsã. A Dasman ne Traore ya Ligue des consommateurs taoor saba. Yibegã tõnd wa ONEA kaan wã yaa sẽn na n yɩl n gese pa yibegã bala la d n wa tõnd bee ka depuis lundi n looge yaa sẽn na n yɩl n tɩ nin-buiid nins fãa n tar problème dãmb ne ONEA wã b sõnge tɩ problème dãmbã paam solution. Donc yaa yẽ yĩng la tõnd sẽn be kaano. Donc neb wʋsg wʋgame rag n yeelame tɩ bãmb nengẽ yaa woto ne woto n be be b sãn kẽ neb be be lame sẽn na n kõ b explication rãmba b sãn lebg n wa yi tõnd wilg sokdame n gese est ce que b yaa satisfait, est ce que zemsame sã n pa zemse tõnd lebg n kẽesd-b lame na yɩl n tɩ b kõ explication ninsa fãa sẽn be be na yɩl n tɩ problème solution tʋlg yɩ définitif. Nin-bãmbã sẽn sɩng b tʋʋma tẽne wa daarã, ad ligue des consommateurs tẽn tʋmdba kolgda raades ninsã sẽn wingd tɩ b sũur pa noome sẽn kẽede ne facture dãmbã wɛɛngẽ wã n wingd tʋʋmda sɩyasaba. A Asabi Yu Compaoré sẽn ya Ligue des consommateurs nin-yende wingda bãmb tʋʋmda sẽn ya to-to. Tõnd zĩnd ka tɛkã, consommateur sã ta n kẽ, tõnd yetame lame a sãag y pʋgẽ wã, yãmb n kẽ pʋgẽ wã, yãmb na yãnda tɩ n tʋmda technicien tɩ be be bãmb tɩ n vẽneg yãmb n togse la b sã n yi. Tõnd bõosdb lame a tõnd tɩ n paama sẽk ne yãmba rɩnga yãmb kẽ wã, yãmb yella paama vẽenem. B sã n yetɩ paama vẽenem, yaa sũ-noog n kõ tõndo. La sãn ka paam vẽenem, tõnd zĩnigd lame n kelgba. Tõnd tara registre kara pʋgẽ, neb sũur n ka nom ne ONEA, b taabã n pis sope tɩ tõnd lɛɛle kẽ ONEA a zagl waame yaa la sã n sɩda vẽnegrã ka taa raabe, parce que vẽnegrã sãn ka taa raabe sɛ, a ket n be lik pʋgã. La problème kẽere n watã da tɩ tɩ neb nins n kẽnd n relève de compteur dãmbã, bãmb me tara tʋʋmde tɩ b tʋmdã ka baasde, tɩ tõnd da tɩ ONEA malg n gesba ba kẽerb ka tar zagsã pʋgẽ ye, kẽerb gʋlame da sɛba zutu tɩ nebã sã n wa yaa tʋʋmde zags n be tɩ be tɩ kʋlsã ka pagre baas ka be b zak n dig neba la facture dãmb ka wate sã n na n wa zẽka wʋsgo yom tɩ rũnd noogã yaa toogo. Yaa raad sẽn yɩɩd bãmb pis-yopoe la sẽn wilg tɩ kegr zĩndi bãmb facture dãmb wã sẽn sɩng ne tẽne wã février wã kiuga rasmã nin wã sẽn loogã. La na kẽndr kãngã Ligue des consommateurs sẽn dɩka a yaa bũmb sẽn na n kell n zĩndi ONEA wa tʋʋm ne buud toɛ-toɛ pʋse wogdg kaane. La ONEA tʋʋm noor pʋga, Ligue des consommateurs neba zĩndda rasmã tãabo. Bu kaoodbã b sẽn boond b rãmb tɩ magistrat rãmbã, b tara b toor n mi tɩɛlle yaa rɩka na kẽndr sẽn na n tẽg n ninga sẽn na yɩl n tɩ a tõoge n gɩds wala yɛl buud toor-toore, n wels yɛl buud toor-toore sã n be b tʋʋmdã pʋga. Yaa rẽnda tɩ b ning sullã b sẽn boonde tɩ mutuelle tɩ na n paam vẽenemã ne Béranger Zãmbelengo. Tõog tɩ magistrat rãmbã na n tõog n paam koglg buud toor-toore b sã n wa tʋg n tar zu-loɛɛga, ad yaa bũmb sẽn yaa sõmbo. Yaa rẽ so tɩ bãmb me na n yik n sebg b soka sẽn na n yelẽ tɩ b zu-loees nins fãa gill kɛpɛ b wat n tʋg n tare b tõog n paama tɩɩmã. Sã ne karimsã wadg sẽn yaa magistrat bãmb sẽn na n be yiib pʋgẽ wã, bãmb wilgame tɩ yaa na kẽndr sẽn sɩ tõe n sõng magistrat rãmbã b tʋʋm pʋgẽ. Yaa rẽ so tɩ bãmb na n sebg b soka tɩ tʋʋm kãng na n tõog n yɩ bd kelga karimsã wadgo sẽn yaa magistrat. Tõnd gesame tɩ tõnd tʋʋma, tõnd sullã pʋgẽ, zĩig ka be nebã sẽn tõnd n yek taaba n sõng taab wala laafɩ wã wɛɛngẽ, wala zĩig sẽn yaa nebã fãa zĩiga tɩ yãmb sã n tar laafɩ yelle aya bɩ b tõnd sõng ye ka be tɩ raabã me yaoog n be be, wala raabã me yaoog n be be. Yãmb sã n gese tʋʋmd zĩis wɩsgo, yãmb na n mikame tɩ nebã zemsa taaba suldi tɩ boond tɩ mutuelle aya tɩ be beene tɩ yaa sõma. Tõnd gesame tõnd me zĩig wã sẽn ka be wa, tõnd promotion mikame tɩ tõnd me tõnd sayd formation wã na n gũud intégration. Voilà, donc wãnkat kãngã wã tõnd yeelame tɩ la d modge maan bũmbu n tʋm n gese tõnd sã n tõog na paam bũmb sẽn yaa sõma n wilg tao dẽmba kãsembã tɩ aya mutuelle la raaba la sẽn be b tẽnem fãa neengẽ la sã d tõnd sẽn tõog n paam wa tɩ d na taaba wala na yɩla d põog tɩ yella yɩ sɩda. A karimsã warg sẽn kell n na magistrat rãmb nins sẽn be bʋk 69 soabã tɩ boond tɩ 26e promotion wã, bãmb wilgame tɩ bãmb sẽn wa n na n sɩng tʋʋmda botoonrã zu-loees kẽerb n dagm n be beenre. Rẽ so tɩ bãmb na n tõog n paam tõkre ne kasem dãmb nins sẽn be beenrã na yɩl n tɩ luglg ning bãmb sẽn na n luglga wã bɩ tõog n yɩ sõmbo. Mikame tɩ tõnd kasem namba n deng b tõndame wala pɛd me n da be beene n da tʋm nenda b pʋgẽ. Rele tõnd wʋm bãmba koɛɛge, tõnd kell n zems taaba n yetɩ a sẽn ya woto wã yɩla y wa tɩ d naag taaba tɩ naag taab la pãnga. Tẽega tɩ n na n tẽ yã tɩ yaa sibra février kiuga rasmã yoobe la magistrat rãmbã na n tõog n tall sɛk kãsengã na yɩl n tõog n sõse sẽn kẽnd neb laafɩ wɛɛngẽ la remsg buud tɔ-tɔ yaa b tʋʋm ninsem n tʋmde bʋ-kaood roogẽ wã. Poromanda b sẽn boonde t'a petit sergent wa, Musa petit sergent, b talla sɛk ne kɩba kɩtba février wa kiuga rasmã waya sã n loogã seg taaba ne kɩba kɩtba yaa na yɩl n tõoge n kõb kibare tɩ b taas nin-buiidã. Kibara yaa bʋgɔ b rat n na maana rɩɩm février wa kiuga rasem 13 b sẽn boonde one man show, yaa b rɩɩmã yʋʋr la wotone, tɩ b rat tɩ taas nin-buiidã fãa gil ka pe tɩ bala coronavirusã bãag sẽn be wotone wã a kɩtame tɩ zĩis wʋsgo nin-gãnengã yaa wʋsgo, tɩ bãmb data bãmb sẽn yaa reemde yam ne yaa pʋr-maandã b tõog n wa ne laado la yam leoogo n kõ nin-buiidã. Yaa kiba kãngã la b sak kiba kɩtbã n kõ tɩ d paam vẽenemã ne Ami Valia. Sɛk-kãngã ne kɩba kɩt ba yɩ sababu tɩ Burkina Faso la maanda tõog sõse sẽn kẽede ne reem kãsengã b sẽn dat n maane a vuka nuu soaba wotone wã. Reem kãngã sẽn kẽede laada wɛɛngẽ wã yʋʋra sẽn yaa ne nasaarende tɩ voisin bizarre na n zĩnda février kiuurã sẽn piiga la tãabo senaza waoogdg kaane. Bõe yĩnga tɩ reemã koe zugã wa yaa voisin bizarre? Reem dɛɛmda kõta tõnd vẽenem. Ya sɩ tɩ reem kãngã pʋgẽ na n goma yak n tar goama bala yãmb n sɩd gee bõ ned ka yẽ pa tar yake. Voilà, donc du coup yak n taara pʋgẽ me sasa ninga mi yaa gãs-gãse, sasa ninga noomame yak n tar pʋgẽ me yɛl wʋsg beeme n tõe n dɩke lagem sõor ne nin-buiidã tɩ ne ka fãa ges n malga yak n taare t'a le yɩ neer n yɩɩgẽ n yaa neer modɛl ninga wã. Voilà, bala Burkina ka Wẽnnaam sõngame tɩ tõnd nebã wʋmda taaba, surtout la quartier rãmb wã tɩ fãa kẽ getame tɩ nebã sɩd vʋɩ ne taaba. Voilà, donc yaa rẽ la mam dɩke na n lagem n tõog tõgmame me paasem tɩ parendãmb la manzi rãmba t'a lebg laado tɩ d wa zĩnd n kelge la d la. Sẽn na yɩl n tog n paam reem kãngã n gese segd yiisa tus naase wala tusa yoobe la ligda wɛɛngẽ wã neb ninsã sẽn nong b la maanda reemã wĩnigame t'a yaa wʋsgo la sã n yaa ne la maanda sẽn kell n zẽk koɛ sɛkãngã ne kɩba kɩt tɩ ba pʋga ad b wĩnigame bala tɩ bãmb na n nidga pãnga tɩ nebã sẽn yãk b tusa naase wala b tusa yoob n na n gesã tõog n dɩ a yõodo hal tɩ seke. Wʋsg yẽ sɩd gomdame tɩ ligda tusa naasã ne tusa yooba a yaa wʋsgo nebã tara bʋʋm bala puisque Covid sẽn maana bon la yɛla fãa lagm n yaa to-to tẽngã actuellement nebã a fɛd dãmbã ka lagm n kẽnd wa pĩnde. Donc yaa sɩ tɩ a ligda yaa toogo la fo me sãn get tʋʋm ning tõnd sẽn tʋma le paas zãma ning sẽn be tʋʋmdã poorẽ wã yẽ fãa la sẽn naag taab n kɩ tɩ reemã ligda t'a tusa naasã. Voilà, donc tɩ b na n kell n yõk nebã sɛɛba la yaa sɩ tɩ tusa naase tõe n gɛm tɩ yaa toogo la sãn mikame bal tɩ volonté. Bon, voilà, sãn mikame bal tɩ raab beeme Wẽnd sãn sake mam me n bõod Wẽnd yaa Wẽnnaam lok nebã tɩ nebã paam tusa naasa ne tusa yoob yoob kupl dãmbã n wa ges reemã. Mam me tar Wẽnd bõosg yã woto tɩ Wẽnd lok ne ka fãa t'a yãk bilf n wa ges reemã tɩ vɩɩmã ket tɩ yaa noogo. Tẽegre a Musa Petit Sergent paama waoor kũun buud toor-toor sẽn kẽede ne la maanegã wɛɛngẽ 2011 yʋʋmde b paama waoor kũuni sẽn kẽede ne wisiti daoora b sẽn vigndã re loogr poore. B leb n paama waoor kũuni b sẽn boonde tɩ Prix Découverte Talent RFI du Rire 2016 yʋʋmde sɛka ne kɩba kɩt tɩ ba sẽn wa n na n sɛ d reem dɛɛmda reng n maana lem n lemga n na n wilg nin-buiidã. Sẽn kẽed ne coronavirusã bãaga yaa tɩ a tɩɩmã sẽn paam wotone wã kɩtame tɩ n dũni sul kãseng ninga sẽn geta laafɩ wa b sẽn boonde tɩ OMS taoor soab ninga b sẽn boonde tɩ chef de l'agence zẽ koɛɛga pʋga wĩnigame tɩ nebã tɩ n tẽmsã buud toor-toor sẽn yaa sã-sãood rãmbã b sõnge tɩ ministbã sẽn pa tolg n tar b tõogã sẽn kɛɛde ne coronavirusã bãa tɩɩmã b sẽn boonde tɩ vaccin wã wɛɛngẽ la tɩ pãn-dãmbã rãmb sẽn tara n baood tɩɩmã to-to la ninga ne log-toɛɛmbã tʋʋm noɛb sẽn boon tɩ laboratoire dãmbã n lagm n tigsd nusã b yals bũn-kãng soabã la b ges tɩ sẽn kɛɛd ne coronavirusã bãagã b tõog n naag taaba sẽn na yɩl n tõog tɩ bãagã saabo. B zẽka koɛɛga wotone tɩ paamda vẽenemã ne Béranger Sãmbelongo. Coronavirus bãagã vʋdbã tɩɩmã a taa Europe tẽngã yaa Espagne rãmb n zoe n paam pipi tɩ m tʋgd bãmb tus kobsi sẽn na yɩl n tõog n kõ log-toɛɛmbã sẽn be beendrã tɩ b sõng nin-buiidã la tẽngã fãa gill kɛpɛ beendrã b sõm n paama tɩ d bãmb million yembr bisem 90 la Britannique rãmb beendrã neb nins n yɩɩd b yʋʋm 53 pa na n tõog n paam vʋdb kãng ye. Bilgari rãmb me kell n paama tɩɩmã sẽn na n ta tɩ m tʋgd bãmb tus 14 sibrã sẽn looge Polẽ bãmb nengã wã yaa tɩ m tʋgd bãmb tus 190. Tɩ ta wotone ra bãmb kõta OMS rãmb lagm n pʋk b nif-sõmbo n pʋgd n get sẽn na yɩl n tɩ b sã n na n pʋɩ tẽng fãa gill kɛpɛ tõog n paama rẽnde tẽm nins n dag n tar arzɛk sõmbo bãmb n kell n pʋgda. Bũmb d sẽn na n dɩk n tõog n zab ne bã-wẽng sẽn be ãn dũniyã fãa gill kɛpɛ pʋgẽ yaa tɩ tõog n paam tɩ pʋɩɩbã zems taaba ãn dũniyã fãa gill kɛpɛ pʋgẽ la m tara tẽebo tɩ tẽmsã taabã zãadbã b na n tõog n bãnga ka la sɩmend-dãmb sẽn wate tɩ vʋd ne wʋsgo a wata ne zu-loeese tɩ bala tẽms nins n dag n pa tar b tɩta wʋsgã b pa na n tõog n pʋgɩ wala tẽms nins n tar b tɩta wʋsga ye tɩ bala a na n wa ne zu-loɛɛga b arzɛk pʋgẽ b tẽn-gõngã le n paas neb ne goamã menga tɩ ta sẽn paoogdã sẽn kõt rabeem tẽms kẽer b zãadba Eropa zeng raado bãmb nengẽ wã bãmb vɩlemda b neng n tees wĩnnig sẽn yitẽ tɩ bala bãmb sak Rus rãmbã sẽn na n wa ne vʋdbã tɩɩmã yʋʋr sẽn sakde. Sputnik 5. Autriche la Slovaquie, bãmb wilgame tɩ bãmb sẽbg b sʋka n na n tʋg n na n Rus rãmba la Chinois rãmbã sẽn na n wa ne tɩɩm ninga. Baa ne yel-kãens pʋgẽ, sibrã sẽn looge Germano la Autriche toadgẽ wã, nebã yik n kẽeda gẽebo. Demonstrieren nicht gegen etwas. Pa gẽeb sẽn na n tõdg bũmb ye, yaa gẽeb bũmb yĩnga n na yel n tõog n paam sore n gesd kamba beo neere n kogl tẽn-kugrã tɩ bala tẽngã tao dãmba kɩɩsa tẽn-kugrã noore kɩɩsa yiibã sẽn looge. Suède la o Danemark wilgame tɩ ka la kɩɩs n wat tɩ bãmb na n kẽ nasaar nu-tʋʋm tɩ paal pʋgẽ n tõog n tɩbs nin-buiidã. Rẽ fãa gill kɛpɛ yaa sẽn na yɩl n tõog n sõng kẽn-kẽndbã tɩ b tõe n paam n kẽne, la tɩ neb nins me sẽn kẽed b yẽ wʋsgr pʋgẽ bɩ b tõe n kẽ beendre n leb n paas ne kʋdemdã la baa neb sẽn gomd botoonrã a pa bũmb sẽn na n kɩte tɩ Europa rãmb sak rẽnda soaba ye. D kiba yaa na n tɩka zĩ-kãnga pʋʋsa y fãa gil kɛpɩ bar kusg sẽn sak tɩ zĩnd tɩ kelgdã na kõ taab sɛk wẽn-tasg beoogo tɩ kibɛs sẽn be bɩ lb le wa taas yã wẽnd sõsgd laafɩ.